Virginia. Virginius vir Romanus fuit, qui pulchram filiam abebat, nomine Virginiam, quam valde amabat. Ipse quoque a filia sua amabatur. Olim, dum per via sambulant, vir malus at dives, nomine Claudius, qui magnam pecuniam multosque servos abebat, eos vidit. Claudius, quamquam dives erat, tamen Virginio invidebat, quod eum letum esse, atque pulchram filiam abere videbat. Quade causa, consilium eam rapiendi excogitavit. Vocavit igitur servum, et videsne inquit Virginiam pulchram illam virginem, cui servus ita domine inquit video, mihi quoque pulcherrimam videtur esse. Claudius igitur puellam raptam ad se duci iussit, dicens, curre, atque puellam raptam ad me statim duc. Patri vero, filiam raptam esse nuncia verunt, qui statim ad Claudium accedens clamavit, O Claudi, quid est hoc, quomodo filiam meam rapere ausus es? Nullum enim malum tibi feci, et filia mea virgo proba est. Redde igitur statim eam, si vir es bonus. Claudius autem ridens, O Virgini, inquit, ipse divitissimus sum, tu autem pauper. Ego multos servos habeo, qui me defendere poterunt, si necesse erit, tu vero nullos. Abi, stulte senex, te enim contemno, neque clamores tuos curo. Quibus superbissimis verbis auditis, Virginius, gladio sub pallio occultato, ad filiam suam accessit, dicens Claudio se ultimum meam complecti velle. Gladium vero in corpus eius mersit atque interfecit. Dum igitur puella umi in sanguine suo iacet. Filia mea, clamavit Virginius, numquam ancilla tua erit, quamquam tu multos servos habes, ego nullos. Cum primum autem Romani Virginiam mortuam viderunt, atque totam rem, ut facta erant, audiverunt, Claudium comprehensum ad mortem mitti iusserunt.